Haimena je tingchua ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum, zai namai keramkeu zie 10 tingkum 2023, hemamai tingchua, kedeirei gu ma nsa Zeme ka gene, i ne haimena hangge paulia gai de ra de lei. North East State Nagaland East Block Colony Burma Camp ge nzenai keramkeu hezie 9 tingkum 2023 ntak mai ge hemi taupatbe gene ziemmename bambe kelak heki ramme geki ze rutu nibe ziegene chuna mina hang 900 riame penui ki ngga ze la lei ze kacheu de lei. Zaine chige hemi taupatbe gene mina hangkat pakringbe ga gai di de lei ze sa lei. Zaine chige hemi taupatbe bam ge ze hemi tewkansaume bau fire tenderme bau ne kelo ze wangchang gai lei ze acheu de lei. Zaine chige hemi taupatbe ze ndaigene taupat mei kacheube chuna riâ chî mak ze la rei lei ze sa lei. Zai chige hemi taupat ze ziemmename bambe heki kelak ze geki ze rutu nibe ze kecharangkâng lak lak mi riâ rutu ni de lei ze sa lei. Zai ma nsapaume ne sa ze Nagaland Dimapur East Block Colony Burma Camp ge hemi taupatbe gene nggai ki, nggai ne heki tew nsap gaibe kelak heki pelane tew ze 260 riâ rutu ni de lei ze acheu de lei. Zai chige hemi taupatbe gene mpuinung zai kechipai pe tingkum kum 70 kau ze hemi ne ruchat ni lei ze sa lei. Zai chige hemi tewkansaume bau sipai fire services personnelme du chige hemi tew nsa ra hangge wangbe gene kahezam de lei ze du sa lei. Zai Indiaram gu Congress leader Rahul Gandhi ne Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma lei ze Adani Group of Company ge kahelak gu lei ze pe gu Twitter ge raw gai beibe ziegene nzenai ntak mai ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze Congress leader Rahul Gandhi peireige defamation case ze file tew gai gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne ai press conference bambe hige sa ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Assam State ge keramkeu zie 14 tingkum 2023 mai dezaine ngkiakeu lube chang dezaine Congress leader Rahul Gandhi peireige ze defamation case tew gai gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Guwahati Tea Auction Centreme ne sa ze Assam State ge Assam merie teibe tingkum kum 200 chang dibe hengi ra hangge tew gu lei ze kacheu lei. Zai Assam Guwahati Tea Auction Buyer Association, GTABA Secretary Dinesh Bihani ne sa ze penui ne ai Assam State ge Assam merie teibe tingkum kum 200 teichang dibe hengi rabe ze henaikum tingkum kum 2023 kepeikeu gene bam gu lei ze kacheu de lei aipau program ze. Zai pa ne sa ze tingkum henaikum tingkum kum 2023 ga pekeu nsangne ge aipau program ze bam gu lei ze acheu de lei. Tingkum kum 200 Assam merie Assam ge teibe zai teichang dibe chi gai ra hangge, zaine chi runne mak ze program kecham chambe ramme ze du bam ra hangge tew gu lei ze sa lei. Zaine Assam ge pesuitewme Assam officialme ne nzenai ntak mai ge sa ze Assam Golaghat District ge ziemmename tew makbe hepa mushroom ze tew gai lu ze mina hangchum zai chipau ruage henapoine tingkum kum 2 kau penui keringbe ga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai senior police officer ne sa ze Assam Merapani Golaghat District ge aize kakleube pep ze tat tibe keramkeu hezie 2 tingkum 2023 mai ge lei ze kacheu de lei. Zaine kilung kat gene mina hang mengeume hepa ziemmename tew makbe tew gai de lei ze acheu de lei. Zaine chige kilung kat gene hepa ziemmename tew makbe tew gai lu ze chai dime mina hangchum henapoine tingkum kum 2 kau za ndanai tingmuî gene chai di de lei ze acheu de lei. Zaine pepui Tarali Barman pe tingkum kum 23 kau zai pepeu zi Farafula Barman pe tingkum kum 24 kau za tat tibe bamai benai rimai gene chai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige penui bau mina hangchumme bau ze Jorhat Medical College and Hospital, JMCH gene chai de lei ze sa lei. Zai Merapani Community Health Centre Deputy Superintendent Doctor Chandra Shyam ne sa ze Merapani ge ziemmename tew makbe hepa tew gaime kelak mengeu zai mina hang 13me nra ze la lei ze acheu de lei. Zai mi hangsama ai ziemmename tew makbe hepa tew gai lu ze kanrabe gene ibi dai de lei ze Shyam ne sa lei. Zai Manipur ge government ne sipai lu tei makme bau banned outfit Manipur Naga People Front, MNPF Chairman John Francis Kasungnaube zi Kasungno Olivia ze rangkâng hatewbe ge zai rangkâng kedungtewbe ge kakezaube lam gene Manipur gu policeme ne nîm ni de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Police ne sa ze MNPF Chairman nâu Olivia ze MNPF hangge overground mâ tâtew gu lei ze acheu de lei. Zaine business tâtewme, zai government tâtewme, zai ziemmename ramme dage Ukhrul District ge rangkâng kedung gai beibe ze Olivia ne pungkanrui kau lei ze Manipur Police ne sa lei. Zaine Manipur gu government ne state ge population ziemmename bambe tak zai kelungbe tak chi ra hangge Indiaram centreme je NRC ze kai ra hangge kanneu de lei ze kacheu de lei. Zai ai NRC kai dezaine state ge hezai kesiabe gene Bangladesh gene mei, Myanmar gene mei lungme je chipat ra hangge zeu ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa lei. Zaine Manipur gu Chief Minister ne sa ze hezai siabe gene lungme Bangladesh gene mei zai Myanmar gene mei lungwang ze lungme je penui chi lei ze acheu de lei. Leuse du hezai si luigum ze NRC ze kai ra hangge Indiaram centreme je kanneu lei ze kacheu lei. Zai N Biren Singh ne sa ze chuna state ge Population Commission ze pungchu ze la de lei ze acheu lei. State ge hezai siabe gene hela gene wang ze lungme je nîmpat zai chipat le ra hangge zeu ze du kacheu lei. Zaine state ge Population Commissionme ne tingkum 1961 gu Inner Line Permit chai sui ze kelangsangne ge tatro ze pie ze survey tew gu lei ze acheu de lei. Zaine state ge ai pezat categories kena lamui lei ze kacheu de lei. Manipur state ge tingkum 1961 suage lungwang dima Manipurme hangge zai Manipur kedei ge peting peta bam ramme hangge ze tei ze lu tei gai gu lei ze acheu de lei. Kagene tingkum 1961 chang gene lungwangme za Manipur state ge lung ze bam ra habe hangge lu tei mak gu lei ze kacheu de lei. Zaine chuna ting ge India kedei zai state ramme ge ziemmename ne ngkut makbe heteipui ramme stray dog ne ziemmename je ngki chat ni lei zai ziemmename je ngki hezam ni lei kacheube pangka ramme ze misongga ze seu la de lei. Chipau ziegene city zai state ramme ge kecham chambe ge lungme ramme ai ziemmename ne ngkut makbe hetei stray dog dage mâ nting rabe ge lamui de lei. Chipau lui ze Chhattisgarh Korea District ge tat tibe rimai ge mpuimi napoine petingkum kum 5 kau ze hetei ziemmename ne ngkut makbe stray dog ne ngki bei ze chai di de lei ze kacheu lei. Zaine chuna ting ge India kedei ge COVID-19 heraret ze ntu kesang dibe ziegene Kerala State gu Health Minister Veena George ne tat tibe kam mai ge sa ze, ziemmename kampungme zai kechîngme ramme zai mi hangge siame ramme heruage wang ra dezaine mizu chu face mask ze kaising ra lei ze kacheu de lei. Zai ai kedeirei ge COVID-19 heraret pungbe ting ge, pe pui kampungbe ting ge COVID-19 be dage deitau beibe ziegene hena lungkeu gai ze, henapoine mina hangna chuna riage aipaube pangka patbe ze, hena lungkeu gai dadege penui pei tâtew mak kau lungkeu de lei ze acheu de lei, ai COVID-19 heraret zene dei nsia ni zeu. Zai India kedei ge nzenai keramkeu zi 9 tingkum 2023 ntak mai kunta kang 24 lung gene COVID-19 heraret nîmpat kakdaime mina 5,357me je nîmpat kakdai de lei ze acheu de lei. Zai Union Health Ministry gu data chai sui ze nzenai ntak mai ge COVID-19 pelane India kedei ge chuna nrame bamdime mina 32,814me la de lei ze kacheu de lei. Aigene namai keramkeu zi 10 tingkum 2023 hemamai tingchua kedeirei gu ma nsa luai gai de lei, pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.